Hi, hello, kadom kadu kavi pantai pini ni tumedi Teron family tet picnic da melo paklong kam na si momo kiche lain pan lo sabo video kuri chom si kiche me lang lang bom onde a vlogs bang la puni putu mangke ong than bom lo bebuti ta bom lo an ke lang ok lo puni putu mangke ong than bom lo ke mangke an le bom lo ni pini bisar mangke ke ok mui pan si ready bom lo jolo sek engke la puni tom talang sonar alam sonang joy rai la pulo tama pujui dama phi han ta men la pulo lage pha ok han lo tali lo lage mera mission lo oke lage lo ke la ok lo ke chopo se di la puni punu bang ki ready bom lo mane la ok bang pa joy bom lo bong tum sai de lo ni pu support tum sai de lo ke la pu ni phi tum ke man ni chipi lo na ni bong bang ke salad pak bom lo ke la ni bang ke papor hai si bak tum jalo he la ke cho video bang tai di katuk kare phanten dun pui lo omo chelang ye phan si la family ben ta jui dam dam nei di mane ning kani si pen batai sian ke hen family tum pen am chitong epulte man ning karong ta ga pregnant ti odi asi son son jui dam dam nei ni family pen ta he se pini vlog sila an velo guys bye bye demi thak mi ka du ga bi phanta